Lejruḥ-iw terɛa, ul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssitreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d deg Rebbi tlufa, di ddunit-agi m leɣrur. Am win meṛqen isedyar, anida yerriɣ d uḍar. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi m lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwir am teḥbult n uɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssitreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Suref-iyi a duktur. Naqal ad d-ɛeddiɣ iḍelli ur d-ɛeddaɣ ara. Dayen ar ɣur-i aṭas n ccɣel. Ce n'est pas méchant. Ad nuɣal les analyses-agi. Anɛam. Sḥassfeɣ, mačči d ayen yessefraḥen. Amek, d acu yellan? La formule sanguine montre une leucémie lymphoïde. Amek, ur fhimeɣ ara. D acu? Malheureusement, c'est un cancer du sang. Amek? Tlaq-as une chimiothérapie. Ilaq ad tt-tawiḍ ɣer service hématologie. Sel-iyi-d a Mass Mennad. Nekkni ad nexdem ayen yellan fell-aneɣ. Ncallah ad tsellek kra n yiseggasen. D ayen i zemreɣ ad ak-d-iniɣ. Ttxemmimeɣ-as i mmi, amek ad s-teḍru. I d azref-ik. Ttḥadar tameṭṭut-ik. Tanemmirt-ik a duktur. Ruḥ di lehna. Azul fell-awen. Azul. Amek telliḍ? Ɣilas. Ça va? Labas? Azul. Ça va? Azul. Fi laman. Ya ḥbibna, nruḥ. Ad nruḥ. Tɛeṭṭleḍ a Sifaks. Ḥwaǧeɣ-k dqiqa, maɛlic. Lxir kan. Amek? F acu nehḍer? Ur cfiɣ ara. Amek ur tecfiḍ ara? Ixeṣṣar-i. Suref-iyi, wellah ar ttuɣ. D acu qqaren-ak, awal am terṣaṣt. Ma yeffeɣ-d deg imi ur yettuɣal ara. Ma tsurfeḍ-iyi akka ciṭuḥ ad d-uɣaleɣ. Sûr ad d-uɣaleɣ? Wellah ar d uɣaleɣ. Ok, akka. Ḥader iman-ik. Ok. Aya, nruḥ tali jemma. Aya akka. Ṣaḥa. Fi laman. Bye bye. Ih, acu akka lbaḍna-yagi-nni? Tesɛiḍ d acu yellan a Tamila? D tameddakelt-im neɣ d ayen tendemmeḍ? Tura am d-iniɣ. Nemxaḍar ɣef imekli. Ay t-ixelleṣ parce que rebḥeɣ-t. Amek? Seg llina. Nemgarad ɣef yiwen n usteqsi. Netta yenna-d akka. Nekk nniɣ-as akkagi, akken nekcem à la réception, nufa le prof, yenna finalement la réponse-inu i d-yefka, trebḥeɣ. Uma Sifaks iṭebṭeb, ad imxaṭer d yid-m ɣef leqraya. Ihi, si j'ai bien compris, tura kan ad truḥem ad tefḍrem. Ah, yenna-yi-d tura ad d-uɣaleɣ. Eh, s tezmert-nwen. Wi ddan kan yid-wen, mačči akken ara yečč. Akka kan ad iẓer bac ad tqeṣṣrem. Acu ara nehḍer, nehḍer kan ɣef leqraya. Ḥuna nruḥ. Semḥi, weltma, mačči kemmi Naṣira? D nekkini. Kemm i d-isawlen iḍelli? Nekk i m-d-isawlen, Lila. Icbi-d Rebbi aṭas n leḥwayeǧ i sɛiɣ ad wen-id-iniɣ. Aṭas n leḥwayeǧ i sɛiɣ, icbi-d Rebbi ula d kemmini tesɛiḍ acu i yi-d-tiniḍ, neɣ ala? Kemm i yesɛan aṭas fell-i. U tenniḍ-iyi-d mačči d lehdur n tilifun. Usiɣ-d ad kem-id-seqsiɣ, ufiɣ-d iman-iw ad ttɣerbileɣ deg uɣerbal. Maɛlic. D acu i am-temnad? Nekk ara m-d-yinin d acu i am-temnad. Ayɣer ad testeqsayeḍ fell-as? Ur ttugad ara weltma, nekkini Mennad ur illi d aḥbib-iw, ur illi d lǧar-iw, ur illi d aqrib-iw. Meɛna tamsalt-agi n Mennad terna tamdakelt-iw. D acu i am-temnad? Lukan ad nbeddel amkan, mačči xir? Meɛna ur d-terriḍ ara ɣef useqsi-iw, Mennad d acu i am? Mennad d argaz-iw. A taqcict. Tesxelɛeḍ-iyi. D kečč-ayan. D nekk anwa nniḍen? Acu txedmeḍ dagi? Ad deg walaɣ-kem-id. Nniɣ-as tagi d Kahina. Ah, acu txedmeḍ dagi? Acu txedmeḍ dagi? Acu xedmeɣ? Kkiɣ-d si la bibliothèque. Tin yellan usawen-agi. D'accord. I tura sani ad truḥeḍ? Ad tedduɣ s axxam. Sani bɣiɣ ad ruḥeɣ. Tebɣiḍ ad kem-saɛfeɣ? Testeɛfaḍ? Mais oui. Ačča. D acu-t wagi? D tiẓidanin. D tiɣrafin. Ak tiɣrafin ḥemmleɣ, tiẓidanin xaṭi. Ad nruḥ? Iya. Aya, ṣaḥ. Lḥani. Amek? Tufiḍ-iyi-d aql-i wehmeɣ. Amek argaz yezmer ad iɛac 16 n sna akked snat tlawin, yiwet seg-went ur tfaq ara? Nekk ur ibeddel ara fell-i. Akken yella zik i yella tura. Lxedma-ines tewɛer cwiya. Tikkelt yella deg uxxam, tikkelt ulac-it. Ur nezmir ara ad nfaq di snat yid-nteɣ. Tenniḍ-iyi-d akken yella yerɣa ɣef dderya. Tura i fehmeɣ d neccin i t-yeǧǧan ixdem akk ayagi. Mani kemm daɣen ayɣer ur s-tehdireḍ ara? Ad s-tiniḍ ad d-nawi taqcict, neɣ aqcic ad t-nṛebbi kif kif. Hedreɣ-as, ḥelleɣ-t. Ulac akken ur xdimeɣ ara. Yugi. Ziɣ netta ẓer d acu ixeddem. Ziɣ netta tefra-t deg uqerru-s. Semmeḥ-iyi leɛnaya-m, kemmel awal-im. Ur d-iqqim wawal. Fukken-iyi imeslayen. Ziɣ irgazen kif kif-ihen akk. D ixeddaɛen. Tayri ɣur-sen d akellex. Siwa tixidas akked tkerkas i yellan ɣur-sen. I tura acu tenwiḍ ad txedmeḍ? Wellah ma ẓriɣ. Ayen akken xedmeɣ ur ẓriɣ ara. Ma qqimeɣ yid-s yir iɣimi, ma ruḥeɣ ad yir ṛṛuḥ. Kcem-d a Wrida. Iyya, keččini. Ayɣer ur truḥeḍ ara ar ɣur-i? A mmi, ruḥ attan Kahina di texxamt. Ruḥ. Ha tura, ayɣer ur truḥeḍ ara ɣur-i? Yella umcum-nni-inem deg uxxam, dɣa d ayen ur kcimeɣ ara. Ɛni d imir kan i yeffeɣ? Arwaḥ s aṣalu. Yemma-s n Briruc tessawel-as i umcic, tenna-yas: "Ay amcic, ɛeddi kan ad teččeḍ aɣerda." Aɣerda yugad yečč aɣeggad, aɣeggad yugad isemsed tafruyt, tafruyt yugad yezlu aɛerrum, aɛerrum yugad isew aman, aman ugin ad ssensen timest, timest tugad tečč aɛekkaz, aɛekkaz yugad yewwet Briruc. Ini-yi-d acu i m-d-tenna, d acu-yas, amek, acu i tt-id-yewwin? S leɛqel, ad ruḥeɣ ad d-rreɣ tawwurt, umcic ad d-isel mi ma d-uɣaleɣ. Ayɣer ad d-terreḍ tawwurt? D acu ɛni yellan? Hḍer! D tameṭṭut-is. Ah! Ur tmesxir ara fell-i. Yaxi d aqeṣṣer i la tettqeṣṣireḍ yid-i. Mačči d aqeṣṣer a Wrida, d tameṭṭut-is. Xaṭi, xaṭi, la teskiddibeḍ. Rǧu ad d-iniɣ a Wrida, di leɛnaya-m, rǧu, nniɣ-am-d belli isuɣan a weltma. Nniɣ-am, ẓriɣ mačči d ayen isehlen, rǧu. Nettat i d tamezwarut. Yerna kemm i d kemm d tis snat, axaṭer tin yesɛi ara yid-s dderya. Ur ixeddem ara Mmed akka. Ur cukkeɣ ara yezmer ad yexdem akka. 13 n snin ɛaceɣ yid-s. Ḥusseɣ yes-m a Wrida. Ayen ɣef i k-d-ɛeddaḍ, ɛeddaɣ-d fell-as nekkini. Meɛna wellah a Wrida, rǧu ad m-d-iniɣ. A lukan ad tt-twaliḍ ula d nettat ad kem-tɣaḍ. Akka i d-tiniḍ. Ula d kemmini terriḍ-d lǧiha-nsen. Xaṭi, mačči rniɣ-d ɣef lǧiha-is a Wrida, di leɛnaya-m. Xaṭer ttwaɣeḍremt di snat, ula d nettat meskint tban d tameṭṭut yelhan, tban d nniya meskint. Ttwaɣeḍremt di snat, ikellex-ikent, ur tefhim ara amek i la deg-sent akka di snat. A Wrida, amek ur s-tfaqemt ara? Amek ur s-tfaqemt ara? Armi yettwara acḥal n snin ayagi. Tura i yebɣa Rebbi ad t-id-yefḍeḥ. A Wrida, balak acu txedmeḍ. Balak ad txedmeḍ acu yellan deg uqerruy-iw. Acu Acu i d-mazal ad xedmeɣ a weltma? Acu i d-mazal ad xedmeɣ ma tesleḍ lḥaǧa yecban tagi? Ad ddmeɣ mmi ad ruḥeɣ s axxam n baba dayagi. Leɛnaya-m a Wrida. Balak muc ad lumeɣ iman-iw a Wrida. Balak muc ad lumeɣ iman-iw. Ṣafi d nekk i yesxerben sin ixxamen. Mi kan tesgujleḍ mmi-m, baba-s yella. Qqim deg uxxam-im a Wrida, tawali d nekkini. Rebbaɣ yelli, qqimeɣ deg uxxam-iw. Mačči d lḥal a Wrida ad txedmeḍ wagi. A Lwiza, d acu i yi-txedmeḍ kemmini? Ala lxir ad iyi-txedmeḍ. Neɣ a Lwiza, drus i yeḍran yid-i. Ma tesliḍ lḥaǧa yecban tagi, d acu ad ternuḍ? Ma d-iselmi, ma Wrida, di leɛnaya-m, a Wrida, di leɛnaya-m, dayen. Aɣbel iruḥen ad d-yuɣal wayeḍ, a Wrida, aɣbel iruḥen ad d-yuɣal wayeḍ, di leɛnaya-m. Xemmem, xemmem s iḍ-nni, xemmem ɣef ṣṣeḥḥa-im, a Wrida, di leɛnaya-m, balak acu txeddmeḍ. Acu kem-yuɣen daɣen ass-a? Ha? Acu kem-yuɣen? Allen drent. Awal ẓẓay. Ula d anyir-im. Ula d anyir-im wten deg-s iḍerfan. Ayɣer akka? Ulac. Imi ulac. I nnehta-agi? Ayɣer? Kkes afus-ik fell-i. Ur kan di tezziḍ ay d-tennaleḍ. Acu kem-yuɣen? Ah? Acu kem-yuɣen? D ayen iban d lleft-ik. Bant-d txidas ɣef ay tesberberḍ acḥal iseggasen aya. Tixidas? Acu-ten lehdur-agi? Tixidas? Ah? Acu-ten lehdur-agi? Sefhem-iyi-d. Fkiɣ-ak ul-iw. Leḥnana, lehna, tayri. Sbeddeɣ-ak axxam s lmul. Meɛna kečč. Nekk d acu? Ah? Nekk d acu? Ah, ziɣ sefhem-iyi-d. Tebɣiḍ ad iyi-tesderwceḍ neɣ d acu? I kečč ayɣer teggummaḍ ad d-tiniḍ? Acu ara d-iniɣ? Teẓriḍ d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Meɛna mazal as-teqqareḍ ahat mačči d annect-nni i d-teɛna. Mi ẓriɣ teẓriḍ d acu d-teɛniḍ. Aha, d aɛtik ad tugdi ugadeɣ. I kemmin? Ah? D acu i kem-iṭṭfen? D acu i kem-iṭṭfen? Ẓẓay. Rẓig wawal deg imi-w. Yeggumma ad d-iffeɣ. Txedɛeḍ-iyi. Txedɛeḍ tayri-nni i k-fkiɣ. D laman i giɣ deg-k. Sel-d. Sel-iyi-d mliḥ. Tannegzar igenni. Ɛeggeḍ. Suɣ. Wagi d azerfi. Fehmeɣ-kem-id. D acu ula d kemmini ilaq i tfehmeḍ. Wa ad iyi-d-tesleḍ. K-id-fehmeɣ. Ur tettneḥcameḍ ara. Zur wudem-ik ur tqubleḍ iyi-d yis. Ur ttɛeggiḍ ara. Ad ɛeggḍeɣ wa ad rnuɣ. Ad k-issinen wigad ur k-nessin ara. Ur ttɛeggiḍ ara. Ur tefhimeḍ ara acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Ur tefhimeḍ ara? D acu ay d-tesfehmeḍ? D acu? Tixidas ur ttsetḥint ur ttizwiɣent. Ttxil-k. Ttxil-k, qil-iyi. Qil-iyi i tfeswin ara tessewwayeḍ mbeɣir lawan. Nekk ur ssineɣ tixidas. Ur lliɣ bu tkerkas. Nekkini d lɛebd i yessnen tayri s wazal-is. Ula d nekkini uklaleɣ ad ferḥeɣ, ad nnecraḥeɣ am wiyaḍ. Neɣ xaṭi? Ini-yi-d, d acu i k-ixuṣṣen yid-i? D acu i k-sxaṣṣeɣ? Ini-d. Dayen fehmeɣ kullec. Dderya. Dderya ur zmireɣ ara ad k-d-fkeɣ. Ayɣer armi d ass-a? Ayɣer ur yi-d-tenniḍ ara? Ayɣer armi d ass-agi i yi-d-tenniḍ? Ayɣer? I kullec tufriwin gar-aneɣ. Ayɣer i tjemɛeḍ armi d ass-a? Ayɣer? Tura d-uɣaleɣ, neɣ? Weltma-m tamaɛzuzt. Weltma, tanǧahrat. Allah ibarek fell-awen. Kulci mebruk a weltma taɛzizt. Aql-ikem ad tettnewwireḍ am tzeǧǧigt, Allah ibarek. Kulci mebruk, ferḥeɣ-awen seg wul. Ad issebɛed Rebbi fell-awen tiṭ, ncallah. Tanemmirt a Cahra, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a weltma. Ur yi-d-qqar ara d Nasima-yagi. Netta s timmad-is, ur yi-d-yecciḍ ara. Lameɛna ruḥeɣ-d. Suref-iyi a Nasima, ttxil-k. Tagi d tameɣra, mačči d yiwet i yellan deg uxxam. Ulac deg-s. Tagi d taxḍibt. Kulci mebruk. Ncallah d lferḥ ara idumen. Ansuf yis-m a Mass. Teǧǧuǧgeḍ am tnewwart. Tanemmirt. Ncallah d lferḥ ara idumen. Ncallah. Tedda-d yid-neɣ yiwen umeddakel. Ur tettamneḍ ara mi ara twaliḍ. Ala ɣ-yettraǧu di berra. Ečč lgaṭu. Xaṭi, tanemmirt. Anwa-t wagi? Ur k-d-qqareɣ ara d anwa-t. Ad k-tt-id-ǧǧeɣ d tamuffirt. Nekk ɣ-yettraǧu di berra. Yessetḥa ad d-yekcem. D acu ara yessetḥi a Nasima? Yak d tameɣra. Yak ur tt-id-necreḍ ara. U netta yessetḥa. Wagi yettsetḥi ula di tili-s. Ruḥ la t-id-nawi, ala. Yerbeḥ. Tinhinan, tura d-zziɣ. Surfet-iyi. Tinhinan. Sani akka i iruḥ Ṭafu? Ad ixelleṣ ass-agi. Azul a Ṭafu. Acu tettnadim ɣur-i? Ha? Ali ɣiwel ɣer tkeṛṛust. Ɣiwel ali k-nniɣ. Ḥerrek-ik-d a Dayx. Acu tettnadim ɣur-i? Nniɣ-ak ḥerrek, ur nesɛi ara lweqt ad nḍegger yid-k. Neɣ ma ulac tagina yečč d aksum-ik. Ḥerrek! Ay ali. Sɛiɣ kra imesla ak-t-id-nini. Ali k-nniɣ, ay. Ɛeṭṭlen a Cahra, ɛeṭṭlen. Ah, tura ur sqelliq ara iman-im a Tinhinan, tura ad d-yuɣal, mačči d ayeǧǧi inebgawen-is. Tameɣra-ines. A Tinhinan, twalaḍ taqcict-nni d-yeddan akked umeddakel n Ṭafu? Ur ẓriɣ ara ayɣer, icba-itt-id Rebbi cwiya kan. Teqqim ciṭuḥ ula d nettat tebɛ-iten, teffeɣ, attan ur d-tuɣal ara. Ay weltma, ugadeɣ. Ugadeɣ. Tamacahut. Ini-yi-d, tessneḍ mliḥ argaz-im? D acu i lxedma-ines? Yettaɣ yesnuz tikeryas. Tessneḍ imeddukal-is? Ssneɣ kra seg-sen. Lameɛna lxedma-nsen ur zdiget ara. D acu-tt lxedma-nsen? D la drogue. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ snuzuyen la drogue? Ugadeɣ ad ilin nutni i t-yewwin, yella d acu ara s-xedmen. Ad t-awin? Sani ara t-awin? Ayen i yi-yesbaten, d tin akken i d-yeddan akked win akken ukud yeffeɣ. Seg imiren ur d-tban ara yakk. Anta-tt tagi? Anta-tt? Ur tt-ssineɣ ara, ama nettat ama netta. Di leɛmer ur ten-walaɣ. Anwi wigi? Tessneḍ ismawen-nsen? Ur ten-ssineɣ ara. Ssneɣ ameqqran seg-sen. Qqaren-as Ḥakim Ɣili. Amek? Ḥakim Ɣili? D acu tessneḍ fell-as? D acu i t-icerken d wergaz-im? Ini-yi-d. D nekk. Lameɛna tamacahut meqqret. Dayen kkseɣ akk ugaden yejjinin-iyi. Ɛawed-as asiwel di leɛnaya-m, ad tt-terfed. Seg ṣṣbeḥ as-awaleɣ yexsi tilifun-is. Acuɣer ur teddiḍ ara yid-s? Sani ad dduɣ yid-s? Ɛni walaɣ-tt melmi teffeɣ neɣ sani truḥ? Ur tesɛi ara zzher tmeɣbunt. Teẓriḍ meskint asmi d-tusa ad yi-tenced ar tmeɣra-s. Tenna-yi-d lukan ad afeɣ imawlan-iw, ad xedmeɣ tameɣra iɣelben tagi n zzwaǧ-iw. Atan meskint ula d tak ulac. Tenna-yi-d Tiziri, ur walaɣ ara anwa i izemren ad s-yini d anta i d yemma-s, d anwa i d baba-s. U Tiziri. Aṭas i yeffren deffir tsusmi-inna-ines. Rǧu ad s-ɛiwdeɣ, ahat ad tt-id-terfed tikkelt-a. Ayen akka i d-tenniḍ, aṭas n tɣawsiwin ur fhimeɣ ara. Am udossier-agi i d-tenniḍ yeṭṭef-ikem yis Ḥakim Ɣili. Dɣa tumneḍ yella udossier-agi? Ur fhimeɣ ara acu akka d-teqqareḍ. Tettbaneḍ-iyi-d tḥerceḍ. Ulameɛna tiḥerci-inem d nniya ɣer Ḥakim Ɣili. Netta yeḥrec d ṣṣeḥ. Ar tura ur fhimeɣ ara acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Aṭas i nḥettec fell-as, almi newweḍ ɣer baba-s. D win i ten-icerken d watmaten n Safir. Ih, yiwen yewwi-yi si sbiṭar, yiwen yewwi ar tmeṭṭut-is tessuṭṭeḍ-iyi. Tenniḍ-d ur kem-iẓra, ur kem-ila. Almi s-teḥkiḍ tamacahut-im. I lukan am d-iniɣ iẓra? Amek ay iẓer? Anwa i s-yinin? Ahat nnan-as, d imi iruḥ ɣer Fransa akken ad d-inadi fell-am. Imi adossier-agi gar ifassen-is i yella, ihi atan yeẓra. Ulac adossier-agi, d akellex kan i kem-kellex yis. Teqqar-as anda akken ur tettxiḍi. Ɛni teɛreq-ak tsegnit? Ur tenfiɛ tsegnit. Ur yenfiɛ arecfi. Ad terr armi tules tɣersi. Acu as-d-gent tfiwa i leɛnaya-k? Waqila nekk yid-k wi ɣ-idɛan iḥuza. Waqila. Ruḥeɣ iḍelli ɣer sbiṭar. Wwiɣ les analyses-nni n Wrida ɣer docteur Yani. Mi tent-yeɣra, yessexleɛ-iyi. Yenna-ak d yir aṭṭan n ulbad. Yernu ur tettɛeṭṭil ara ad tenqer. A Laṭif. Ur kfiɣ aɣbel n Wrida. Mi ruḥeɣ ɣer Nasira, ufiɣ-d ugur nniḍen. Acu bɣiḍ ad d-tiniḍ ɛni? Ayen akken i fi seḥbabreɣ acḥal n snin ayagi, ikfel-d. Ur ẓriɣ ara anwa i s-yennan i Nasira. Amek? Amek i d amek? Ixi teẓriḍ kullec keččini. Ssarameɣ kan win i s-yennan i Nasira ɣef Wrida, ur s-yenni ara i Wrida ɣef Nasira. Imi mačči d lawan. Ɛyiɣ qqareɣ-ak a Mennad, ar melmi ad teffreḍ akka? Nniɣ-ak ad d-yaweḍ wass ad d-iban lfet-ik. Kečč i d-iheddren akkagi. Axas susem a Kamal. Mačči d keččini ara yi-inehhun. Ɛerqent-iyi akk. Suref-iyi a Kamal, ad ɛeddiɣ ɣer lbiru-inu. Rǧu, rǧu, tettuḍ adossier-nni. Yeffeɣ akk deg wallaɣ-iw akk. Ar taswiɛt a Mennad. Kahina. Azul fell-am. Azul. Axir fell-awen. Akken kan i lliɣ tedduɣ s axxam, ad s-ččeɣ tewṣa-yi yemma. Ɣef wacu? Ara ttheggiɣ ussan-agi un exposé, donc ur zmireɣ ara ad d-aseɣ ad kem-ɛiwneɣ. Tebɣiḍ ad k-ɛiwneɣ? Mačči ɣef annect-agi i m-d-heddreɣ. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ d akken ssmana-agi ur zmireɣ ara ad d-aseɣ. Akken i k-yehwa. Rnu ddurt ur yewwi ur yerri. Tettalaseḍ fell-i, ad am-t-id-ɛerḍeɣ. Ulac uɣilif. Amek, les études-inem, ça va, ça avance? Ça avance kan, tlaq-d aselmad. Ahat ur yettburruf ara, fiḥel ma cufeɣ-am udandu. D tidet i k-d-nniɣ, qbel-itt neɣ eǧǧ-itt. Wellah ar tu es fait pour. Tanemmirt, tanemmirt-im s tussda. Tessurfeḍ-iyi-d s uportable-iw? Ihi akka, ula nekk ad ɛeddiɣ. Salut, bye bye. Ad tḥader iman-im. Allô? Azul fell-ak a Mass Ɣilas. D aportable-agi ma wwiɣ-t-id yid-i. Ihi ruḥ, ruḥ, akken qeḍɛeɣ. Meɛna les tickets awi-ten-id merra, ha? Ah, d'accord. Ttḥadar iman-ik a Mass Ɣilas, aql-iyi. Ṣaḥa.